aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and Buwan mga tugang, kumusta po kamo? knock on, May tada pa, call out your name. Wake up, may tada pa. you'll see. Nga, pakihuron da po mga tugang, duman sa mga masaraod. So ibang masaraod. Pag nagpasiring ka mo sa mga mall, o kaya sa mga department store, supermarket o ano pa, Let's count. so kwarta tabi, haliw naman da sa stapler o kaya sa nakapatos na pulyitos. Bakunso, pag nagsaod ka mo, nakapila na ka mo sa cashier, duman pa ka mo naghahali kang pulyitos. I'm gonna knock. Reparohon man niya. Reparohon naman niya. Kaya, kuhan dapat, sa harong pa sana, titaranggal na iyan. Dahil magtanggal kan pulyitos, ngayon nakapila sa cashier. It's bright, I'm gonna Iyo, ring and tap. ta sagkod sa mga aldaw na ini mga tugang, magpuon kan bisperas kan eleksyon, sagkod sa mga aldaw na ini, gulpi pa ang mga tao sa sentro. Kuya Ronald, duwang bagay ang nariparo ta mga tugang. Siyempre, maugmahon ang publiko ta nakaresibe, nakasaod, nakabakal ki bagong Jorabox, bagong TV, bagong pahinuruan ki mga pinggan, di ba? On your door, Pero igwaman ki iba na nag-aagrangay, on your lalo na nga so naghapon nga kitrabaho sa opisina, come out. tapos gusto nang makauli nin amay, dahil nakakauli tolos, ta grabe ang pila sa terminal, I'm gonna knock and ring and tap and knock and ring and tap grabe ang traffic sa palibot. knock and ring and Sabi nga ni Keto, may nala akong Facebook meme na pwede ngayang i-schedule ang pagruluwas nga kan mga tao. Ngaya MWF nga, so nakareceive nga kay sharing kay ining kandidato. gonna knock Pag TTH man ngaya, so nakareceive man niya kay sharing kay ining kandidato. you in. Tapos pag weekends ngaya, saka sana nga magruluwas, so mga balda-balda ang nako Takani ngayang bako masamukon. Ang iba kaya, minapon nagpila sa terminal mga alas 5, ang hapon, alas 6, nakakasakay da mga tugang alas 8, alas 9 na kan banggi. Until you say Tapos sa palaran pa, takon minsan, dahil naman ki mga jeepney drivers na nagbabiyahe. Pasalamat kita. So ibang mga LGUs, nagpapadara ki service vehicle, araw din sa Santo Domingo. So mga maorli sa Santo Domingo, may napadara so mga elected officials na to dyan ki service kan mga maorli pa Santo Domingo pa First District. Pero so iba naman rayo ang uli nalit di sa Legazpi. when the moon is Grabe ang kunyan. Grabe ang orag-orag sa Facebook. Pwede ngayang i-schedule lugod ngayaan pagruluwas. Pabayan ta naman mga tugang ta. Ngunyan man sa naiyan na nag-eleksyon. Election season is the new Christmas season. hey little Mga pirang simana ka iyan, medyo hupa na iyan mga tugang. let's count May nakabakal na nga ni Kuya Nald ki mga appliances, di ba? in a home May nakabakal na ki appliances. there Anita Tapos mga pirang bulan mga taram. Nata daw baya ngaya ta. Halangkawon so bill ko ngaya sa ali ko. Halangkawon nga so bibayaran ko nga sa kuryente. right I'm gonna knock and ring Nagreklamo na. you do Dahil niya na realize tulos na so na-receive niya, and tap binakal niya kay dagdag na rice cooker, binakal kay TV, kung ano pang appliances sa harong. Siyempre, dagdag konsumo sa kuryente. ring a bell tap on your window too Pero nasa sign do po yan. come out Day tamang sabing pigatolerar tayong araw kaya na sistema pag-eleksyon. Pero talagang day na naiiwasan eh. call out your name Diba? Day na naiiwasan. you'll say Day naman na kukurtar talaga. like the love until you say you're gonna come out
Kaya iyon na iyan. So, dahil man urgent na may sasaodon o kaya kay Puan Bacalon, baka pwedeng iusog-isog nito sa masunod na aldaw. Pahupaon tamo na. So, iba na nagasaraodan ngunya. Takaso, udma, napangyari talagang pila ito dyan sa Terminal Can Legazpi. Pati ang mga main roads ting sa sentro, parano-pano, di ba? Mantang busy sa mga parasaod, dapat sa panahon ngunyan, busy naman ang mga nagkandidato kan eleksyon. Dahil anta 5 days after election, dapat magkarali na po ang sa indong mga tarpaulin sa palibot. Diba? Nagkukondukta ng Oplan Baklas. Digdi sa Legazpi City, so Task Force Kalinigan ni Sir Andy. Katuwang sa mga Boy Scouts, Kuya Nard. Naglilibot na, puga-puga ng paglibot sa palibot. Tanganing taranggalon itong mga election paraphernalias. Ang sabi kan Comelec, 5 days after election, dapat magkatarangkas na po yan. Iyo, sagkod sa pitsa 17 kan Mayo, dapat wala na kimahiling na mga tarpaulin dyan sa palibot. Diba? Uy, kumusta taman daw pala sa mga nag-survey ng mga electoral boards kanakaaging eleksyon? Ano, talagang nagsakripisyo mga tugang? Siguro kung mag-arabot ki 48 hours na rin mga katurog man sa iba, diba? Para makapag-serve sa eleksyon sa mga teachers niya to dyan. Ang sabi ni Director Jane Valesa, ni Attorney Jane Valesa, kan Comelec Bicol, ongoing nila po mga tugang ang payment ninda sa honorarium kan nasa 39,745 na members kan electoral boards, support staff, DESO, members kan Board of Canvassers, as in tech hubs support. Ongoing nila po ang pagbayad kan sa indong honorarium. Diba? Uy, ayos at least maresibitulos dahil masyadong delay. Diba? Taan sabi na po mga tugang, mandated ang COMELEC na bayaran sinda within 15 days from election day. Ang bayad, sabi ni RD, ang bayad, kung ika-chairperson kan electoral board, nasa 12,000 pesos. Diba? Naglangkaw ba kaya mga tugang? Pero ang aldaw bago mag-abot sa eleksyon, na-aprobahan sa dugang na 2,000 pesos. Kaya naging 12,000 para sa chairperson kan electoral board. So members kan electoral board, 11,000. So support staff, 8,000. So DepEd supervising official o kaya so DESO, 11,000. So DESO technical support staff, 9,000. And DESO administrative support staff, 8,000. Very good. At least marireceive tulos ninda. 15 days poon kan election day, dapat mai-release na palang po kan COMELEC ang honorarium kaining mga teachers niya to na nagserbi bilang electoral boards na minaging election. And so iba pa na bako lang teachers na nagtabang sa kondukta mga tugang kan eleksyon. Diba? O di congratulations. Ang sabi baga, matariyon po successful so election. Ang sabi, okay po. Digdi mga tugang sa albay, o igwa na kita kinako ang listahan kan mga elected buda re-elected mayors tigdi sa probinsya kan Albay. Pero bago yan, dagun ta mo na ang report tala yan sa lawas. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on Si Angel Mustaza. Flash report by ni Kuya Nald. Flash report. tonight when the moon Miss Angel, good morning. gonna knock on your door.
Hello? Yes? Good morning, Joshua. Good morning sa mga paraan tabay. Pasisiring ngayon ang mobile unit sa Barangay Humapon, partikular na sa Sitio Anunang. Dahil may impormasyon kitang nakuha sa Bureau of Fire Protection Legazpi na sarong-harong may nangyayaring tulog duman na Gabi Joshua, residential ini, and as of now, may tulo ng fire truck na nagresponde pasisiring duman sa Sitio Anunang kan Barangay Humapon. As of now, Joshua, wala pa ning feedback na PSP Legazpi sa sitwasyon duman sa lugar. Pero initial na informasyon, igwa po ni nagpapadagos na residential fire dyan sa Sitio Anunang kan Barangay Humapon, Legazpi City. Ang kabayan na Joshua sa mga paragangog sa detalles ka na nasa pang-English sa nasabing barangay, dahil pasisir nga duman ang mobile unit ka na DCGB. Yes, thank you, Angel. I'm gonna knock Pero may sulod daw po mga tugang duman sa Humapon. on your bell. Uy, ingat kita mga tugang at talagang mainit nun yan ang panahon. Ano? Moon is bright, Mainit ang panahon talaga nun yan. tapping till you do. Kundi sabi ba kan Bureau of Fire Protection talaga, ang pag-iwas sa sunog ngayon dapat urual daw. Diba? Kung siyempre, dito man iyan, gamos kita gustong mag-iwas siyempre, pero aksidente talaga nangyayari sa depigla o na oras na panahon, di ba? Hey, little girl, Kaya pasiguro talaga kita dapat, let's count kisses instead of counting sheep. pasiguro kita dapat. Yuta, sabi nga ni Baga, kitang mga Bicolano, pag titamaan kita kibagyo, nakakabangon tulos kita, very resilient niya ang mga Bicolano, tuod na. Pag minaaging bagyo, pag pipadapaan harong kan bagyo, kan kusog kan paros, kinaumagahan, may surusuyap na, tabi kuya na, may pipatindog na naman na poste. Pero pag ang nakabiktima sulo, yan ang medyo masakit, gabos na pinundar mo, nagiginasan ng abo. Diba? O kaya may nag-respond din naman dapo duman mga tugang sa area and ongoing man ang pasiring naman duman ang DCGB News How can para makuha niya to ang bilog na detalye kaya. you up there, Anita? Bueno mga tugang, o di sabi ko nga ni, nakakuha kita kan kopya kan mga nangganang mayor dito sa probinsya kan Albay. Come out Sa Bakakay, si Honorable Nuki Bumbales. Kundi ako nasa ini si Honorable Nuki Bumbales. Yung ini sa ABC President. and tapping Dari kapitan ini kang barangay hindi hanggang sa nailihir na mayor kan Bakakay. And sa Kamalig, na-re-elect si Mayor Kaloy Baldo. ring on your bell. Sa Daraga Albay, nakabalik giraray bilang mayor si Mayor-elect Vic Perete. Kanakaaging pandemic years, siya nagtukaw na alkalde ba kito mga tugang sa Daraga, ano? And ngunya na 2025, nakabalik giraray The town as mayor kan Sudao kan Banwaan kan Daraga. sit down until you say you're gonna come out with me. Sa Hey, little girl, ginubatan si Honorable Ann Onghoko how? ba na incumbent vice mayor ngunyan. Yeah, with you. Sa Jubilyar, elected si Mayor Jorem Arcangel. Digdi sa Legazpi City, si Honorable Hisham Ismail. You don't come out, Sarok man na ABC President. I'm going. Digdi sa Legazpi City and siya man ang leader kan mga barangay sa provincial level. Kaya po siya mga tugang incumbent na ex-officio board member dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Sa July 1, masya na ang matukaw na mayor kan Legazpi. Sa Libon, si Honorable Max Saison. Just say no. Kung man ako nasa ini ang incumbent vice mayor. Re-elected man po sa Ligao si Honorable Fernando Gonzales. Sa Malilipot, re-elected Honorable Sinon Bolante. Sa Malinao, Honorable Shi Capis Bilo. Knock on Honorable Jerry Arizapa sa nito. Honorable John Trinidad sa munisipyo kan Owas. Si Honorable Banji Arandia sa Piodoran. night, Honorable Jesiel Salceda sa Pulangi. Sa Rapu-Rapu si Honorable Otoy Galicia. And dyan po sa Santo Domingo si Honorable Bong Banda. Sa Tabaco si incumbent ay si anong ngunyan siya ang Vice Governor sa provincial government.
Mayor-elect Gonna knock Ray Bragais, asin sa munisipyo po mga tugang Kantiwe, Honorable Jojo Climaco. Asin na sa mga elected mayors digdi sa probinsya kan Albay. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Sana ta June 30 pa matatapos po mga tugang sa indang termino. Kaya July 1 po sinda formal na matukaw. Gonna knock on your door. Aning mga elected na ini sa July 1, formal na makatukaw sa sindang kanya-kanyang pwesto tabi mga friends. Kaya sa mga incumbent ngunyan na kumbaga dahil man pinalad ka nakaaging May 12 elections, diba, igwa pa ki almost sarong bulan may kabanga ba? Instead of Tama, sarong bulan may kabanga para po mag-perform and matapos sa indong mga plano pa dyan o kaya proyekto na pinag-iimplementar po sa indong kanya-kanyang banwaan o kaya syudad. on your bell, tap on your window too. If you don't Aba ng mga tugang, night when the moon is antabayan ta po ang masunod na programa ang programa kan Department of Environment and Natural Resources. Sa ipong niya ang John Jerome, si Miss Joanne, ang mga Ismail naman ngayon. hey little girl. Yaon na po pala naka-standby na ang diwata ng DNR, Madam Joanne Mariscotes. How can I hold Mapaaran naman po ako mga tugang, tangani ng matawan tanin magkakaning oras ang commercial gonna knock on, bago maglaog si Miss Joanne. ring on your bell, tap on Iba naman ang mga smile ni Jerome. mountain. Bueno mga friends, ini po ang programang Aramon Yato. Kaibahan ang I'm gonna siguro pirmi sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz na nakaibahan na po nindo sa programang Ting Kanbanwaan Kasubago. Sa technical si Kuya Ronald, si Jerome sa IT, sa newsroom News Direct Mar de la Cruz, Sarah Leron, Jenny Balyaran, and ang samuyang come out tonight. kakapasok ulit sa bahay ni Kuya, Gonna ring and tap until you do. si Nicole. On your door. Ako po ang sa indong nakaibahan, Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash